Xıdo ovon bıdo xosə təmşoəkon, Xıdo ovon bıdo xosə tolışon. Isətən nuə sor, Nəvuz omə damə. Əmə həmə İroni xəlğon iyən İroni fərhəngi idi dəvondəmon. Im İroni xəlğon ide. Əmə səni votın bəştə tolışə xəlği iyən bəştə duston de nuə sor zəmonə çəş ruşni dodəmon. Əmə bəştə xəlği ovand iyən şoyvoy orzu kardəmon. Bıdə ım xosə id bəşmə bə tolışon ovci bey dətəsbəti iyən hərəbaxtəti baxş bıkə. Imsor çəmə çanədə çəş kardə eçınımon hıse, həmə bə co bun. Dəvardə sori əmə de Xıdo koməqi xəyli qijəlqonku dəvardimon. Bəştə xəlği ve səhiyə çiyon rosnimon zınə. Əmə bə tolışi ıştəni dərk karde hımıcımi səni bəton qılə zu doymon zınə. Ponə sori Tolışıstoni bəmə həm çokə, həmən bevəcə xəbon omən rəsen. Həmə ısən bevəcə xəbə ım tolışon cangi riyədə marde xəbə be. Binim ım çəmə ne, çı co xəlği roədə çəy zəminədə be. Əmə şo kardə çiy əməni əve binim vindəmon tolışon həni navkonəni tolış nin. Əvon xəyli bə navin. Əvon çəmə hımıcımi bəsə dəşedən, çəmə bardə mıborizə cangi peştədə mandən. Tolışon bəpe ıştə dəvlətmədarəti one roədə bə ico bıbun. Tolışə xəlğ anəndə dəvinə dəvardə bəpeşt, ənəndə mard doə bəpeşt, oxoy bəpe ıştə zəminədə ozod-ozodə ıştə balaliyon perosno. Həni bə Boku penemande mıtini bu. Çok nəbinim çəvon din İslam, çəvon mij ımi bəvon, bə tolışon votdə. Əmə ıştə əğlon ıştə zıvonədə sərostə handovniye, binim çand vaxton be çəmə xəlğoku nurə kıləyışon oqətə be həxımon hıse. Tolışon ə xəlğin bəpe çı co dəvləti qətimuku, dastgirətiku beşun. Binim əvışon çandi çand soron əyışon oqətə be. Bı çımiro əmə bəpe i bıbəmon, iyən bəpe Nəvuz həmə tolışon i bıkə. Çoknə şımə zındon dekabrə manqi 21 həmə dınyo ozərboyconliyon həmrəyəti ruj səvojəşone. Çoçinəti əve ki, Ozərboyconi bı rujış Nəvuz ne, bı ozərboyconliyon milliyə fərhənqi diyəro qılə mij de Qriqoriyani kalendari aşmardi nuə sor, Новый годışon peqətə. Əmə ısət boy bo dınyo tolışon iconəti bə çəvon həmray bə ruji de həşi qardışi aşmardə çəmə xosə İronıjə Nəvuzə idi səçınidəmon. Nəvuz bəpe bo dınyo tolışon həmray bə ruj bıbu. Dekabrə manqi 31-ne diyəkənən martə manqi 21 bəpe dınyo tolışon iconəti həmrayə ruj bıbu. Əmə ıştə rəğisə oqardəmon, çəmə dəvardəyon, çəmə fərhənqi, çəmə mijisə. Hejo əmə jıqo çəmə milliyə id Nəvuzımon jıqo dəvonəmone, jıqo pişvozımon kardə. Həzo əlbət ə ruj bome, binim əmə həmə bə ico ım xosə idi ıştə Tolışıstonədə dəvləti fayədə dəbəvonimon. Bıji Tolışıston! Xıdovand bıdə xosə tolışon, əmə ımruj tolışi diaspora yoləti sıpirişəti, tolışon qırdə bən həmmə Moskvada, VDNX-də 75 minəni pavilyonda Nəvuzə idi dəvondəmon. Moskva departamenti, Moskva hukuməti bəmə dı qılə pavilyon ıştə vırəş doə, qılə ovrəye, mı Таврический двор votən, tolışi so, qılən bə tərəfdə əvrən bəkəşimon kamişi bə diqə, bəvrə tolışi kiyəsə. Əyo tolışi xorəkon ımruj əmə çəmə moynon, çəmə xanımon bəvəten. Imruj dı idi əmə həmə ıştə tolışon Moskvaku çəş ruşni doən bəvon. Sıxani dəm bə tolışi diaspora yoli, çəmə ımruj de çı Avropakuyən, Qollandiyakuyən, Hollandiyakuyən mehmonon omən, bəvonən sıxan bədəmon, əvoniyən bəvindeon, Xıdo rozi. Isən sıxani dəm bə İsmail Şamoni. İsmail boli, ıştə sıxani bıvot bə tolışon. Salam əleykum, şinə çəmə hurmətinə tolışə boliyon, çəmə tolışə əzizon. Əmə ımruj Moskva VDNX-də çı dı cəmi Rusiyə xalqon bə i co əmə Nəvuzə idi dəvindəmon. Şımə vindonəni, əmə tərəfi Pakistane, tərəfi Tacikistan və dınyo bə xalqon ki hestin, dəvon həmə i huquqdəmon. Yəni çoko Pakistani xalq, taciki xalq, Azərbaycani xalq, İroni xalq, əmənən dəvon eyni huquqdə bərabər, ıştə ıyo dvorikmon heste, çəmə ıyo kuxnəmon heste, dəvon i vırədə Nəvuzə idi dəvindəmon. Bütün xalqon omedən əməni təbrik kardən. Çəmə boliyon Avropada omən, co vırədə omən, hələ məclis ısə-ısə qızışmış bedə, inşallah, sıbə be məclis. Oməmon, təbrik kardəmon, azən dı əzizə ruji cəmi bütün tolışi xalqi, dınyo tolışi xalqi həmə dı Nəvuzə idi təbrik kardəm, bəvon xəşəconi orzu kardəm, xoşbəxt bıbənən. Orzum heste ki, gələn çəmə omə Nəvuzə idi Lankonədə dəvinəmon, tolışə diyonədə dəvinəmon. Iştə nənə-bobon, dıştə balon i vırədə, ıştə ğomon i vırədə. Çəşonon ruşin, mubarək bıbu şımə id, xosə tolış, bıji Tolışıstan. Xıdo şıməku rozi bıbu. Xıdo şıməku rozi bıbu, İsmail boli. Isənən əmə dılımni sıxani bıdəmon bə çəmə ımrujnə məclisi mehmoni Seyran Rəfi nomədə tolışə pilə. Seyran boli, xəş omən bə çəmə sərzəmin. Iştə dıli sıxanon bıvotən. Xosə tolışon, şımə həmə Nəvuzə idon mubarək bıbu. Əmma az ımru oməyəm, çəmə yolon, çəmə sıpırışon həmə yon vindme, əmon çəmə səbarzin, çəmə yolonin. Xıdo şıməni var bıkə. Əm ve yolə hadisə, əm stenti, əm sərgi təşkil kardə kəson, başdə bə İsmail boli, bə Mürvət boli, ıştə nomo, sıpırışi nomo, Ataxan məlimi nomo ve-ve təşəkkür kardəm. Im ve yolə hadisə, ejən ıştə xalqi də Nəvuzə idi mubarək təbrik kardəm. Xıdo bə çəmə xalqi xəy bıdə, Xıdo bə çəmə xalqi ən çokəşon ğısmət bıkə. Çoknə bıvotım. Amin inşallah. Amin inşallah. Maç kardəm həmə şıməni. Maç. Xıdo şıməku rozi bıbu. Sıxani musiqi sədo haştəni, əmə əməni bıməson. Zərərış ni. Hejo id musiqi. Dı-se kəlimə çəmə sıpırış Mürvət boli bəvte, hələynə, peşo inən əmə bəkəşemon ıştə məclisi. Salom votdəm bəştə xalqi, əzizə, nuraniyə, hovon, mon, çəmə sıpırışon, çəmə xalqi pursinə merdon, bə çəmə coylon, nupırəsə balon, salom votdəm, dırod votdəm, çəmə İroni tolışon, bə dınyo tolışon, Azərbaycani tolışon, həmə salom votdəm. Arzu kardəm çı yolə Xıdoku ki, Xıdovəndi aləm bə çəmə xalqi həmişə şovo, id, bayram ğısmət bıkə. Xıdovəndi aləm bə çəmə xalqi fırsət bıdə ujənən xalq ıştə vətəndə bərqərar bıbu, ıştə piyəy ğısmət bıbu, ıştə piyəy bırəso. Xıdovəndi aləmi orzu bə çəmə xalqi, Xıdo, yolə Xıdo, şinə Xıdo, bə çəmə xalqi ujən fırsət bıdə ki, çəmə xalq ıştə hukuməti ıştə vətəndə bəpo bıko və təbrik kardəm şımə Nəvuzə idi, şımə Novruzə idi. Həzo soron id bıvindon, bütün dınyo tolışon i bıbun, bəştə umumi məqsədi bırəson. Bıji tolış. Səlomət bıbən, Xıdo rozi bımando. Hələynə xosə təmoşəkon, əmə bəşımon co vıronən, bəşımon bəkəşımon, bəşımon nişo bıdəm. Xıdo rozi bıbu. Xosə tolışon, ısən əmən tolışi kiyəsə vədəmon. İyo tolışi Moskva məholi muxtariyyəti sərdor Adil Nəsirovi yolətiş ıştə səpe peqətə, kiyəsə ımruj bə edə kardə, vindəş rusiyəşon таджикская кухня, tolışi kiyəsə. Zə əmə sıxani bə Adilə boli bədımon, əvən şıməni bə şımə çəş ruşni bədo, ıştə dıli sıxanon bəvote. Zaman. Ve sağ bıbi, Zabir boli, sıxanım do. Az ımruj pedəme istifodə bıkəm ımrujnəni vaxtiku çəmə umum tolışon həməni təbrik bıkəm. Çəmə tolışi camaati rujış xoş dəvardə. Çı niyyətışon heste çəmə camaati, çı dılədə arzuşon heste, Xıdovəndi aləm bəvon nəsib bıkə. Əmə həmişə votəmon ki, dardon bımandon kanə sorədə. Bə tojə sor ovaştəmon də tojə arzon. Az yo bə Moskva, bə tolışon ıştə minnətdarəti votem pedə ki, yo iştirak kardedən, koməqəti kardedən. Yəni çəmə milli mədəniyyəti yo nişon doydən, umum coğlə xalqonən umum vindedən, yəni zınedən ki, tolış kiye. Əmən bə çi zumon vışkedə, ıştə ğarzi hərəkət kardəmon ki, bəştə milləti bəşə vırə bırosnəmon. Zındənim, çikonə ıştə fikri bırosnım, yəni bəhrə. Bəhrə, də Xıdo koməqəti, əlbəttə ki, bəhrən doydə, doydə. Camaat də Xıdo koməqəti həmmə tolışon qədə-qədə omedən, nakonəni təkin nıbe. Camaat, məsələn, omedə vində tolış sıxani nıvıştə bə, camaat o dımi fəxr kardedə ki, çəmə tolışən çə coğlə xalqon dılədə heste. Azən bə çəmə kom tolışon ki, yo omənin, iştirak kardedənin, pedəme bəvon kən xahiş bıkəm ki, əvonən bo iştirak bıkən. Yəni ım məclis çə tolış xalqi, ım çəmə xususi məclis ni. Bənən ıştəni nişon bıdənən ki, tolış təkin qılə xalq həqiqətən ve heste. Ve sağ bıbi, Zabir boli. Bə şımən, şımə ve əzob-əziyyət kəşedəyon, tolış xalqi roədə. Iştə har şeyon doə bə tolış xalqi. Əmən bımi ğıymət dodəmon. Mı fik kardəm ki, umum tolışon bımi ğıymət dodən. Ve sağ bıbən. Şımə noə sori mubarək bıbu. Xıdo şıməkən rozi bıbu, Xıdovəndi şımə xıyzoni, şıməni həmmə şo bıko, əziz bıbənən. Səlomət bıbu, boli mı. Səlomət bıbən. Ve sağ bıbən. На сцене московского праздника Навруз Шихиев Ризван. Встречаем! С праздником, дорогие друзья! Isət sıxan oməy rəsə bə çəmə Nurəddin boli. Nurəddin boli çəmə Moskva tolışon sıpirişonədə qırəye. Nurəddin boli, ıştı id mubarək bıbu. Tı bə tolışonən çəş roşni bıdə, çəmə ımrujnə ıştı təəssürati barədə bə çəmə xəlği bıvot, ıştı çəş roşni bıdə. Sağ ol, sağ ol. Az dıjo qılə idə ruji, sə idə ruj dəvardə, sə dı se ruj bə peştde. Ha, ziyanış ni, idə ruji ıştə milləti təbrik kardəm. Həmə, şımənən ve sağ bıbən, həmə oməjon ımruj qırdə bəjon, həmə ımruj məclisi çok dəvondəjon. Iştə mədəniyyəti, ıştə co milləti nişon dədəmon, çəndə de həzo ve odəm omə. Iştə nişon dodəmon, ıştə kitobo, bə həqqədə ve milləton zınəni, çəmə milləti həqqədə. Bə həqqədə votəmon, əvon bəsə zındəm. Xıdo şıməku rozi bıbu, az votem şımə dıl puri ve qəp bəjən, şımə hejo deştə kam qəp je. Sağ bıbən, sağ bıbən. Şımə idən mubarək bu, şinə bu. Şımə həmə ve, sağ bıbən. Xosə tolışon, çəmə iminə reper, cərinə reper, çəmə tolışi xəlğ, tolışi xəlği qıloşə artist, xəlği artist Omid Tete Arçonoj ımruj çəmə idəy. Isə əv ıştən deştə qəvi şıməni təbrik bıkə, bəşmə çəş roşni bıdə, şımənən bəvindon. Omid, buyur. Səlamun əleykum. Ve sağ bıbən. Azən ıştə nomiku ve tolışon həməni idə Novruzı təbrik kardəm. Jor-jor vəs qəşənqə, çilə bıvotım, vot. Omid bilə, tı çımı biləş, yəni, az ıştı bolim. İ kərən tolışon çəş, dıli soxti çəş roşni bıdə. Isənə idədə inşallah, az jozəm ki, tı bı tolışon ve dıtbə, ısənə sori xeyli repon, xeyli mahnon töhfə bədoş. Isə bə tolışon çəş roşni doyro, İnən ıştıku əjomon se, ıştə dıli sıxani bıvot. Ve sağ be, zəholəmədoş. Azən təbrik kardəm ve tolışon. Az dı-se sor çıxışım kardə, ımsor bəmı ğısmət nıbe. Rizvan əvəzış karde mı. Gələn sor inşallah ğısmət bəbesə, az dəştə tojə repinən, tojə, çiçi bıvotım, tojə Новый годинən də tolışi, это, праздник çıxış bıkardəm yo. Şımən bəvini, ya ğısmət. İnşallah, sənə sori tı idədə tı bə handışəni de Xıdo koməqi. Ya ğısmət. Ha, Xıdo ıştıku rozi bıbu. Iştı idən bıbu. Ve sağ, ve sağ ol. Hər sor yolə zəv bıbuş. Sağ ol. Çımizən bəpeştə ya. Isə Rusiyədə qəp bəjəm. У нас гость в наши дворика, он сам сейчас представится, хотя он мой друг, хочу, чтобы он сам представился точно и пожелал нашему народу и вообще Новруз поздравил всех ираноязычных народов. Меня зовут Набигулла, фамилия Багамаев, я руководитель Ассамблеи народов России, Белгородская область. Присутствую на данном мероприятии, пригласили наши братья талыши. Хочу пожелать в этот праздник Навруз-байрам мира, благополучия в каждую семью, здоровья, чтобы всегда жили в мире, в достатке наш многонациональный народ, российский народ, и чтобы всегда были в дружестве, понимании с народом талышей, чтобы всегда всё было хорошо, чтобы всегда всё было в понимании, в нашей дружбе. Дай Аллах здоровья всем, с праздником ещё раз вас всех. Спасибо вам большое. Когда будет ваш праздник, мы тоже придём. Всегда вас приглашаю. Наши двери всегда открыты. Пожалуйста, всегда рады вас видеть на белгородской земле. Ассаламу алейкум. Пожалуйста, всегда. Спасибо. Наш праздник, ваш праздник. У нас общий праздник, всё. Всё праздник, всё. Спасибо вам большое. Взаимно, взаимно, да. Xosə tolışon, ısətən çəmə Moskva tolışon cıvonon diaspora ki votən kəş, Furad Şabanov bəşmə çəş ruşni bədo. Furad boli, dırod. Iştə dıli sıxanon bə çəmə təmşoəkon bıvotən. Dırod bə həmmə kəsi. Im Nəvuzə idədə həmmə kəsi təbrik kardəm. İnşallah, это можно будет вырезать? İnşallah, həzo soron jəqo dəvonəmon. Əmə iyo qırdə bəmon, əmə iyo ıştə zu nişo kardəmon. Az vey fəxr kardəm ki, əmə iyo qırdə bəmon. Az tolışim, az fəxr kardəm deştə tolışəti. İnşallah, bıdə əmə ısə iyo 50 kəsimon, inşallah, omə sorədə əmə iyo bıbəmon 100 kəs, 150 kəs. Bıji Tolışıston. Xıdo ıştıku rozi bıbu, Furad boli. Iştı idəm bıbu, mubarək bıbu. Vey sağ bən, azən şıməni təbrik kardəm. Maç bıbu. Vey sağ. Isətən çəmə Nəvuzə idi ve qılə dastboçəninə tolışonədə Qabil nomədə çəmə tolışə boliye, əv ısə bəşmə çəş ruşni bədo. Şinə Qabil boli, çunəyon? Səlomu əleykum. Əmə qırdə bəmon ənəyo VDNX-də və tolışi дворикмон okardə, tolışi Pidəmonen Nəvuzə idi qeyd bıkəmon. Pidəme çəmə tolışə milləti, çəmə tolışə xəlqi de yolə idi munasibəti təbrik bıkəm. Bəştə tolışə xəlqi ve yolə-yolə muvəffəğiyyəton arzu bıkəm. İnşallah ozod bıbən çımı tolışə millət, çımı tolışə xəlq. Ve sağ bıbən. Xıdo şıməkən rozi bıbu. Şımə idən mubarək bıbu. Sağ bıbən. Xosə tolışon, çəmə idə id VDNX-də, Moskva VDNX-də damədə şedə. Исəm çəmə qılə tolışə boli Moskvadə jidə, Qalib nomədə zoə. Əv bə şımə çəş tuşni bəbe. Qalib boli, ıştı bə tolışon çı sıxan heste? Ve sağ bıbən, mı sıxan doy, mı bütün Novruz bayramı münasibəti ilə bütün Novruz ölkon həmə təbrik kardəm. Bütün insonon, bütün əməni məsləkəson həmə ıştə dıliku təbrik kardəm. Bəvon can sağlığı, bəvon xoşbəxtəti arzu kardedəm və arzu kardəm ki, jıqo tədbiron ve dəvoniyə bıbun. Həqiqətən, bəs mı ve xoş omedə ım muhit, ım insonon munasibət, arzu əkəm ki, əməni dəstək bə kəson ve bıbun, əmə jıqo tədbirədə çəmə millət ve bıbu, bun, bəmə dəstək bıdən, ım həqiqətən çokə tədbire, ım tədbiron har sor jıqo dəvoniyə bıbun, i kərə ne, ve jıqo dəvoniyə bıbun, ım əməni birləşmiş kardə qıləy cəhəte. Ve sağ olun. Şımə ve vaxte Moskvadə jidon? Bəli, ve vaxte, bəbe ki, bəlkə də 20 sorisə ve yaşamış pidəm ailə var. Xıdo şıməni xoşbəxt bıko, ısənə idi inşallah Tolışıstənədə dəvonon. İnşallah, sağ ol, səlomət. Isətən əmə qıləyən tolışə bala omə bə çəmə so bənez, Талышский двор votən, tolışə so. Isə bınım əv bə dınyo tolışon, bə həmə tolışon, ımruj çiç orzumoni bardə, orzu kardə. Ha, əziz çımı tolışə bıvon, az bə şıməni ın Nəvuzə idi mubarək votdəm, təbrik kardəm. Orzum heste ki, inşallah, əmə ıştə vətənədə, ıştə muxtar respublikədə bıjiyəmon, ıştə vətənədə ıştə puli ğəzənc bıkəmon. Can sağlığı, dırozə umr, uğur arzu kardəm, inşallah. Xıdo şımə rozi bıko, əslində şımə voten pidə bıji Tolışıston. Bıji Tolışıston, bə. Alə, sə ya, çalış karde. Əmə çun və assimilyasiya bəmədəni, əmə tırki, tolışi, urusi jıqo bəyənde. Şımə iminə sore omedon Nəvuzi VDNX-də dəvondon? Əlbəttə, az iminə sore omedəm, ıştə həmro oməm iyo, ıştə həmro oməm. Ve çoke, bəmı ve xoş ome. Şukur bə Xıdo ki, sori, dı sori, se sori çun qılə vaxti beş tolışon jıqo выставкаşon nıbe. Şukur bə Xıdo ki, ısə əmə ıştə milləti, ıştə kultura, ıştə adət-ənənə əmə bə dınyo rosondəmon, dınyo nişon dodəmon. Yəni ki, şukur bə Xıdo, qılə движение heste. Xıdo şımə rozi bu, əmə tolışi diaspora ın kon inşallah tazisə vardə. Jıqo zınəm ki, ısənə sori çımisən ve-ve çok bəbe. Xıdo bə şımə xıyzoniyən ovand bıdo, Xıdo şıməni xoşbəxt bıko, Xıdo bə tı zoə bıdo. Çəşon ruşin, şımə id mubarək bıbu. Ve sağ be, həmə tolışon, dınyoədə həmə tolışon təbrik kardəm. Bıji Tolışıston, bıji tolış. Sağ bıbən.